Bore yma, hoffwn ni ein bod ni gyd yn edrych ar cwbl o adnodau sydd i'w gweld yn yr ail benod o lythyr cyntaf Pedr. Yr adnodau yw adnodau 2 a 3. Verses 2 and 3 of second chapter of the first epistle of Peter. Fel babanod newydd ei geni, Blysiwch am laeth ysbrydol pyr mwyn i chwydrwyddo gynyddu i iachawdwriaeth os ydych wedi profi tiriondeb yr arglwydd. Yr wythnos diwethaf, buon ni'n edrych gyda'n gilydd ar fater sydd yn cael tipyn o sylw yn y Testament Newydd. Mater sydd yn hanfodol ein bod ni'n deall, mater sydd yn hanfodol ein bod ni yn profi, sef yr ail enedigaeth, the second birth. Meddai Iesu Grist, mae'n rhaid i ni gael ein hael eni. Mae'r geiriau sydd dan sylw gyda ni yn y bore yma yn dilyn ymlaen o'r geiriau hynny. Nid yn llythrenol oherwydd dyn ni ddim yn Ioan y bore yma, ond maen nhw yn dilyn o ran thema, o ran cysylltiad gyda y thema yr wythnos diwethaf. Dwi'n gobeithio bod chi gyd yn gweld y cysylltiad hynny cyn i fi nodi y peth. Wythnos diwethaf, cael eich geni. Cael eich geni drachefn. Cael eich geni o'r newydd. Cael eich ail eni. Yr wythnos hon, sgwlwch ar y geiriau, fel babanod newydd ei geni. Like babies who have been born. Mae'r darlun yn dilyn yn dydi. Wythnos diwetha, rhywun yn cael ei eni. Yr wythnos hon, babi bach sydd eisoes wedi ei eni. Wythnos diwethaf, cenhedlu. Yr wythnos hon, cynnydd. Wythnos diwetha, dechrau bywyd. Yr wythnos hon, datblygiad mewn bywyd. Yr wythnos diwetha, y traws newid gwreiddiol sydd rhaid digwydd. Yr wythnos hon, y tyfiant sydd yn dilyn i hynny. Sylwch, cyn bod ni'n mynd ymellach, bod Pedr yn cytuno gyda Ioan a gyda yr arglwydd Iesu Grist bod yn rhaid i ni gael ein hael eni. Sgwlwch nôl ar penod 1, chapter 1, and verse 23, bydd arllenon ni'r geiriau. Yr ydych wedi eich geni o'r newydd. Dyna'r geiriau eto, yn dyfedd. Nid o had llygradwy, ond an llygradwy. Os ewn ni'n ôl ymellach i adnod 3, verse 3, in the first chapter, bendigedig fyddo Duw, a thad ein harglwydd Iesu Grist, o'i fawr drigaredd, fe barodd ef ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol. Nid i Nicodemus yn unig, ddwedodd Iesu Grist, mae rhaid i ti cael dy eni drachef. Fe glywodd Pedr, Iesu Grist yn dweud hwnnw wrth bobl eraill. Nid syniad Ioanaidd, fel mae pobl yn dweud, nid syniad gan Ioan yw'r ail enedigaeth. Mae Pedr yn dysgu'r un peth, mae Paul yn dysgu'r un peth, mae Iago yn dysgu'r un peth yn ei epistol ef hefyd. Mae pawb o'r ysgrifenyddion hyn yn y Testament Newydd, yr awduron hyn, maen nhw gyd yn dweud mae'n rhaid i ni gael ein hael eni. Dyna yw Cristion. Cristion yw rhywun sydd wedi ei ail eni. Nawr, beth sydd gan Pedr yma? Wel, fe ddechreuais i ddarllen o adnod 13 am y teitl gen i uwchben yr adran yma, galwad i fichedd sanctaidd, the
call to holy living. Be sydd gan Pedr fan hyn wrth y bobl mae'n ysgrifennu atyn nhw, yw mae moyn dysgu nhw sut dylai nhw fyw. Maen nhw wedi cael ei ail-eni, wel sut yma nhw i fyw felly. A'r ateb sydd gyda fe yw, mae eisiau byw yn sanctaeth. Byddwch sanctaeth, oherwydd sanctaeth ydw i fi, mae'n dyfynnu o'r Hen Testament. Ond mae'n moyn mynd ymellach na hynny. Mae'n moyn mynd i'r nitty-gritty, mae'n bwysig gael y nitty-gritty. Yn dydy e, sut ydyn ni i fyw yn sanctaeth yn y byd yma? Beth mae'n golygu? A mae'n felly'n rhoi help ymarferol, practical help, i'r pobl mae'n ysgrifennu arnyn nhw. A mae'n rhoi yn negyddol, dyna adnod 1 o'r ail benod, ac wedyn yn gadarnhaol hefyd. A dyna beth sydd gyda ni dan sylw y bore yma. Mae Duw yn rhoi help i ni. Os i ni wedi cael ein ail-eni, mae Duw yn rhoi help i ni i dyfu. A'r help mae'n rhoi i ni dan sylw y bore yma yw ei aire, his word. A dyma mater yr adran mewn gwirionedd. Dyma sydd yn meddwl Pedr ar hyn o bryd. Gair Duw, the word of God. That's the theme of this little section in his epistle. 23, back to verse 23 again of the first chapter. Yr ydych wedi eich geni o'r newydd, nid o had llygradwy, ond an llygradwy, grandewch, trwy air Duw, sydd yn fyw ac yn aros. Wedyn mae'n mynd mlaen, a mae'n dyfynnu tym bach, adnod 25, verse 25, ond y mae gair yr arglwydd yn aros am byth. Adnod 2 yn adnod ein testynnu, fel babanod newydd ei geni, blesiwch am laeth ysbrydol pyr, neu yr hen fersiwn, am laeth y gair. Dyma thema yr adran, gair Duw. Nawr, i ni moyn edrych gyda'n gilydd am yr amser sydd yn weddill, a beth sy'n gan Pedr i ddweud wrthyn ni am air Duw? What has Peter to say to us about the word of God? That'll be our theme this morning. A mae 3 ffyrdd am air Duw, i ni moyn sylwi o adnod ein testyn ni y bore yma. 3 ffyrdd am air Duw sydd gan Pedr. A gai roi y 3 ffyrdd i chi. Mae'n mynd i ddweud rhywbeth wrthyn ni am fywyd. Mae'n mynd i ddweud rhywbeth wrthyn ni am fwyd. A mae'n mynd i ddweud rhywbeth wrthyn ni am flas, neu am fwynhad. So dyna fydd ein 3 ffenni, gobeithio'n codi o adnod ein testyn ni. Felly, y peth cyntaf, felly, beth mae'n ein dysgu ni, beth mae'n dweud am fywyd? What can we learn about life? Adnod 2, adnod ein testyn. Mae'r Cristion, yn ôl Pedr, fod fel baban newydd ei eni. Gwrandewch eto, fel babanod newydd ei geni. Nawr, mae hwnna'n atgoffa ni, unwaith yn rhagor, bod Cristion wedi ei ail-eni. Ond sut mae'n cael ei ail-eni? Sut mae hyn yn digwydd? Wel, fe wedson ni wythnos diwetha. Mae'n digwydd trwy yr ysbryd glân. Dim ond yr ysbryd glân sydd yn gallu rhoi bywyd newydd i berson. Felly o'n i'n pwysleisio hwnna wythnos diwetha. Mae Iesu Grist yn dweud wrth Nicodemus, mae rhaid ti cael dy eni o'r ysbryd. Chi'n cofio fe mynd mlaen i ddweud, mae'r gwynt yn chwythu lle mynno, a thi agliwi ei sŵnedd, ac felly y mae pob un ar a aned o'r ysbryd. Yr ysbryd glân sydd yn rhoi bywyd i ni. Gwaith Duw yw e. Mae'n amhosib, wedson ni wythnos diwetha, heb i yr ysbryd glân ddod a rhoi bywyd. Ond y cwestiwn i ni y bore yma yw sut mae'r ysbryd glân yn gwneud hynny? How does the Holy Spirit do that? How does the Spirit give life? Falle i chi'n cofio, i ni ddweud wythnos diwetha, fod yr ysbryd glân yn dod ac yn plannu rhywbeth. Dyna darlun sydd yn help i ni. Mae'n plannu rhywbeth yn ein calon ni. Mae'n rhoi hedyn o'i ddim yna o'r blaen yn ein calon. Nawr y cwestiwn y bore yma, beth yw'r hedyn yna? What is that seed that the Holy Spirit plants? Nôl i adnod 23 unwaith yn rhagor o'r benod gynta. 1:23 once again. Yr ydych wedi eich geni o'r newydd, nid o had llygradwy, ond an llygradwy trwy air Duw, sydd yn fyw ac
yn aros. Trwy air Dyw. Beth mae'r ysbryd glân, beth mae Dyw yr ysbryd glân yn ei ddefnyddio i roi bywyd i bobl? Wel, dyma'r ateb. Gair Dyw. Chi'n cofio dameg yr haiw. Mae Iesu Grist yn defnyddio'r un peth, ynddo fe? The parable of the sower. Dyma'i pwynt. Mae'r haiwr yn hau'r had. O beth yw yr hedyn? Wel, mae Iesu'n dweud wrthyn ni. Yr had yw gair deyrnas. Gair Dyw. Iago, James. If you pop back a bit to James, and James chapter 1 and verse 13, James says the same thing there. 1:13. Na ddywed neb, pan damtier ef, nid dyma'r adnod, that's not the verse, 18, sorry, 18, o'i wir ywyllus ar enillodd y fe yn y ni trwy air y gwirionedd, fel y byddem rhyw flaenffrwyth o'i greaduriaid. Dyma mae Dyw yn defnyddio gair y gwirionedd. Paul yn dweud yr un peth. Ar ymadrodd am y groes i'r rhai colledig yn fydrwydd yw. Aeth i'r ni y rhai cadwedig, nerth Dyw y Dyw. Gair Dyw sydd yn rhoi bywyd i bobl. Mae'r ysbryd glân wastad yn defnyddio gair Dyw i roi bywyd i bobl. Fe allwn ni ddangos hyn trwy nifer o ffyrdd yn y Beibl ac yn hanes hefyd. Un amlwg, Luther, Martin Luther. Chi'n cofio Martin Luther yn stryglo? Oedd e'n gwybod oedd e ddim yn iawn gyda Dyw. Oedd e'n trio wneud popeth. A beth yn y diwedd roedd Dyw wedi defnyddio i ddod â Luther trwy? I ddod â Luther i bywyd. I ddod â Luther i sicrwydd. I fod e'n Gristion. I fod e'n dderbyniol. Wel, dyma gair Dyw, yr ysbryd glân oedd yn gweithio, yr ysbryd glân yn ei galw hynny. Ond, roedd Luther, chi'n cofio, meddwl am y salmau, oedd e'n meddwl am Rufeiniaid, oedd e'n meddwl am yr adnod yna, bod Dyw yn gyfiawn, a bod Dyw yn gallu rhoi cyfiawnder, a bod Dyw yn gallu achub drwy cyfiawnder, a bod Dyw wedi datguddio cyfiawnder. A roedd Luther jyst yn meddwl am hyn, a wedyn mae'n jyst yn gwawrio arno fe. A mae'n dweud ath e trwy i fywyd. Yn deall, y gair Dyw. Rwy'n peth, John Wesley ddim yn Gristion, ond wedyn chi'n cofio fe'n Llundain yn gwrando a rhywun yn darllen, Luther fel mae'n digwydd, yn esbonio gair Dyw. A Wesley yn gwrando, rhywun yn esbonio gair Dyw. A beth ddigwyddodd? I felt my heart strangely warmed within me. Na fe, mae'r ysbryd yn defnyddio gair Dyw. Thomas Charles yn fachgen ifanc 17 mlwydd oed, gwybod oedd ddim yn Gristion. Mynd i glywed Daniel Rowland yn pregethu yn Llangeitho. Clywed Daniel Rowland yn pregethu ar Hebreaid am Iesu Grist yn cyd-ymdeimlo â ni. Thomas Charles yn gwrando. Oedd wedi clywed yr adnod. O'r blaen, he'd heard the verse before. Ond oedd Daniel Rowland yn esbonio fe. Yr ysbryd glân yn dod a'r gair yn goleio iddo fe. A dyna mae'n dweud, fe ddath rhyw oleuni iddo fe. Y gair yn dod yn fyw. A fe allwn ni sôn am gymaint o bobl. A dim jyst bobl enwog, ond bobl cyffredin. A mae Dyw yn defnyddio i air i ddod â bywyd i bobl. Be mae hyn yn golygu i ni? What does this mean for us? Wel, dau beth amlwg, ynddo fe, cyn bod ni'n mynd ymlaen. Mae angen y gair arno ni. We need the word. Mae angen pregethu y gair. Mae angen pobl sydd yn esbonio y gair arno ni. Mae angen hyder, confidence in the word. Mae'r eglwys yn colli hyder yn y gair. Ni'n meddwl bod eisiau peth eraill arno ni. Ond os dim eisiau peth eraill arno ni, beth eisiau mynd nôl at y gair, egluro ar gair. Mae'r ysbryd glân yn defnyddio y gair. Ond wedyn yr ail beth, wrth gwrs, gyda hynny, mae angen yr ysbryd glân arno ni hefyd. Heb yr ysbryd glân, mae'r gair yn aros yn llythyren farw i ni. Chi'n cofio John Owen, y Puritan, yn dweud rhywbeth fel hyn, yn cofio'n siŵr iawn, ond rhywbeth fel, without the Holy Spirit, we might as well burn our Bibles. Neu rhywbeth fel na wedodd e. A mae'n iawn, chi'n gweld? Mae'r Beibl yn holl bwysig, ond mae rhaid i ni wrth yr ysbryd glân i ddod a goleio fe i ni, neu mae'n aros yn dywyllwch ac yn farw i ni. Gair felly ar ysbryd. Dyna beth yw logo ein henwad ni. Mae'r Beibl agored gyda chi, a mae'r colomen yn dod lawr ar y Beibl. Y gair a'r ysbryd. Mae angen y ddau arno ni. Felly dyna'r pwynt cyntaf. Mae gan Pedr rhywbeth i ddweud am
fywyd. Ond yn ail, mae ganddo fe rhywbeth i ddweud am fwyd hefyd. Am fwyd. Something to say about food. Beth yw dymuniad? Pob mam sydd yn cael babi bach. Wel, bod y babi'n tyfu. Ynddo fe? Dyna beth yw dymuniad pob riant. Bod y babi bach yn cynyddu. Chi ddim moyn i'r babi aros yn babi. Chi moyn i'r babi tyfu. Chi moyn i'r babi datblygu. Beth yw dymuniad Pedr fan hyn i'r Cristnogion yma sydd wedi ei ail eni? Wel, ei bod nhw hefyd yn cynyddu, ei bod nhw'n tyfu. Ac felly adnod 2, fel babanod newydd ei geni, blysiwch am laeth, ysbrydol pyr, mwyn i chwi drwyddo gynyddu i iachawdwriaeth. Siwt mae babi yn cynyddu? Siwt mae babi yn tyfu? Wel, dim ond un ffordd sydd i babi bach i dyfu. Mae rhaid i babi cael llaeth. Mae rhaid i babi cael bwyd. Yn does e? A felly, dyma orchymyn Pedr fan hyn. Fel babanod newydd ei geni, blysiwch am laeth ysbrydol pyr, mwyn i chi drwyddo gynyddu i iachawdwriaeth. Mae angen esbonio rhywbeth cyn bod ni'n mynd yn pellach. Pan mae Pedr yn dweud fel babanod, dyw e ddim yn dweud fod y Cristnogion hyn mae'n ysgrifennu atyn nhw yn aneiddfed yn y ffydd. Dyw e ddim yn disgrifio nhw fel babis bach yn ysbrydol. Na, mae Paul yn gwneud hynny weithiau, yn dydy e, mae'n dweud wrth y Corinthiaid i bod nhw'n aneiddfed, a bod nhw fel babis, a mae eisiau nhw tyfu lan. Ond nid dyna beth yw'r cymhariaeth fan hyn gyda Pedr. Mae Pedr yn defnyddio'r cymhariaeth mewn ffordd positif. Mae moyn nhw fod fel babis. He wants them to be like babies. Not in this respect that they're immature, but like babies are eager, keen for milk. So these Christians that he writes to should also be keen for the milk of the word. Fel mae babanod yn blysio am laeth, fel maen nhw'n awchu am laeth, byddwch chi'r un peth, medd Pedr. Chi wedi cael eich ail eni? Wel, mae angen cynnydd arnoch chi. Mae angen bwyd arnoch chi. Mae angen i chi dyfu felly. Mae angen maith arnoch chi. Ble mae i gael? Dyna'r cwestiwn. Ble mae'r tyfiant i ddod i'r Cristion? Ble ydych chi'n mynd i gael maith sydd yn gwneud chi yn well Cristion? Beth sydd yn mynd i wneud chi datblygu? Beth sydd yn mynd i wneud chi'n fwy solid? Beth sydd yn mynd i wneud chi'n fwy sefydlog? Yn fwy helpful, yn fwy defnyddiol fel Cristion? Beth sydd yn mynd i ddod â chi mlaen fel Cristion? Dim ond un peth, medd Pedr. Y gair. Gair Duw. Dyna gyd. Sydd yn mynd i achosi i chi i aeddfedu. Didwyll laeth y gair. O, ffrindiau, mae hyn yn athrawiaeth sydd mor bwysig i ni. Dim ond un ffordd sydd i dyfu fel Cristion. Mae rhaid i ni ddeall hyn, ffrindiau. Dim ond un ffordd sydd i dyfu fel Cristion. A gair Duw yw hwnna. Sylwch gyda fi. Be sydd yn rhoi bywyd yn y lle cyntaf, wythnos diwetha, be sy'n rhoi bywyd yw gair Duw. Be sydd yn achosi i chi dyfu fel Cristion? Gair Duw. Yr un gair. Mae'r un gair yn rhoi bywyd, a mae'r un gair yn rhoi cynnydd. Sancteiddio hwy, meddi Iesu Grist, wrth weddio am ei ddisgyblion, sancteiddio hwy sut? Trwy y gwirionedd. Sanctify them through thy truth. Dyna fe, yn unig ffordd. Thy word is truth. Gan i ddweud yn negyddol cyn mynd ymhellach, yn glo iawn, rai pethau yn y negyddol, ond beth sydd ddim yn ei achosi chi dyfu fel Cristion? Amser? Amser? Dydy amser ddim yn mynd i wneud i chi gynyddu fel Cristion. Osmosis, beth dwi'n meddwl wrth hynny, yw chyfo bod gyda Cristnogion eraill, mae hynny'n dda, ond dydy e ddim yn mynd i wneud i chi gynyddu yn automatic. Dydy
Doedd uneb ddynol ddim yn mynd i wneud i chi gynyddu. A dyw profiadau chwaith. Mae Duw yn gallu defnyddio profiadau, ond ydy profiadau yn ddyn nhw i hun ddim yn mynd i wneud i chi gynyddu fel Cristion. Dim ond gair Duw. Dyma'r llaeth sydd i angen. O fel wedys i, yr un gair, mae rhywbeth rhyfedd am air Duw, chi'n gweld. Chi'n gallu pregethu yr efengyl. Ac i chi'n pregethu i bobl sydd ddim yn Gristnogion. Ond mae yna Gristnogion yna. A mae Cristnogion yn gallu cynyddu trwy'r un gair, trwy'r un gwirionedd. Be mae hyn yn golygu yn ymarferol i ni felly? Mae dim ond trwy'r gair i ni'n gallu cynyddu. Wel, eto mae'n eitha amlwg yn dydy. Os mae ein cynnydd ni trwy'r gair, fe ddylen ni fod yn y gair yn aml. Fe ddylen ni fod yn gwrando ar y gair yn aml. Fe ddylen ni fod yn darllen y gair yn aml. Dyma pam mae pregethu mor bwysig. Unwaith eto, mae pobl yn colli hyder yn pregethu y gair. Lle mae y gair? Dyna lle mae tyfiant. Cofiwch chi, ffrindiau, gallwch chi fod lle mae'r gair, gallwch chi fod lle mae'r gair yn cael ei ddarllen, gallwch chi fod lle mae'r gair yn cael ei bregethu neu'n cael ei esbonio, a does dim tyfiant. Pam? Wel, oherwydd y gair yma, mae Pedr yn defnyddio fel babanod newydd ei geni, blysiwch am laeth y gair. Beth yw hwnna'n Saesneg? Cref, na fe? Cref. Dyna'r gair yn dyfe. Blysio. Mae Pedr yn dweud, mae rhaid i chi blysio. Os ych chi moyn y cynnydd, mae rhaid i chi blysio amdano fe. You've got to crave for it. Chi'n cofio'r salm yna yn yr Hen Testament. Fel y bref ar hyd am yr afonydd dyfroedd. As the heart panteth. Mae rhaid bod yr hiroedd yna. Mae rhaid bod yr awydd yna. Mae rhaid bod y blysio yna. I ni gyd wedi gweld babis bach yn dyn ni, sydd moyn bwyd. Dyw babis bach sydd ddim moyn bwyd, ddim yn dweud fel hyn, ydyn nhw? Please, ydw i gallu cael llaff? Please, can I have milk? Na, dyn nhw ddim, ydyn nhw? Maen nhw'n sgrechen. Maen nhw'n llefen. Nes bod nhw'n cael y llaff. Ac felly yna hefyd. Fel wy'n dweud, chi'n gallu bod mewn awyrgylch lle mae'r gair yn cael ei bregethu. Mae'n ddifrifol, ffrindiau. Chi yn y gair fel petai, ond does dim byd yn mynd i ddigwydd achos chi ddim yn blesio amdano fe. Chi ddim wir yn gwrando. Dyw'r clistiau ddim gyda chi. Mae pethau eraill ar eich meddwl chi. Na, medd Pedr. Mae rhaid i chi flesio amdano fe. Mae rhaid i chi fynd i'r cwrdd yn ddisgwyddgar. Mae rhaid i chi paratoi eich hun. Mae rhaid i chi gael y clistiau yna i wrando. Mae rhaid i chi ystyried fel babis bach sydd yn awyddus am fwyd. Ac eto, mae angen yr ysbryd glân hefyd. Heb yr ysbryd glân, gawn ni ddim maith allan o'r gair. Ac felly, yr ail beth, rhywbeth am fwyd. Ond yn drydydd ac yn olaf, rhywbeth am fywyd, rhywbeth am fwyd, a rhywbeth am flas. Am fwynhad. Adnod 3, vers 3 nawr. Os ydych wedi profi tirionddef yr arglwydd. Pedr yn ychwanegu hyn. Ar ôl annog y Cristnogion yma i flysio am air Duw. Mae yn ychwanegu os profaswch fod yr arglwydd yn dirion. Nid os gyda llaw o amheuaeth sydd gan Pedr fyna. Mae'n fwy cryf na hynny. Gallwn ni ddisgrifio fe gan eich bod. Since you have experienced, or since you have tasted that the Lord is good. A mae'n defnyddio geiriau fyna o Psalm 34 ac adnod 8 fe ganson ni y geiriau ar y dechrau. Profwch a gwelwch. Mae da yw yr arglwydd. Gan eich bod chi wedi profi fod yr arglwydd yn dda, wel blesiwch am laeth
y Gair. Sylwch pwy yw'r arglwydd gyda Pedr fan hyn. Yr arglwydd yw Iesu Grist. Yr arglwydd Iesu Grist. Mae hwnna'n glir o'r cyd-destun. Pwy oedd yr arglwydd gyda Dafydd? Wel, yr arglwydd capital A, capital R, capital G, Duw yr Hen Testament. Y Duw wedi ymddangos i Moses yn y berth. Jehova. Profwch a gwelwch mai Jehova sydd dda. Ond mae Pedr yn defnyddio yr arglwydd Iesu, yr un mor rwydd ac yw Dafydd yn defnyddio am yr arglwydd. Pam? Oherwydd Iesu Grist yw yr arglwydd. Iesu Grist yw Jehova. Ond nôl at beth sydd ganddo fe i ddweud. Mae Dafydd yn annog pobl yn y salm. Mae'n gorchymyn pobl i brofi. Mae rai pobl heb profi fod yr arglwydd yn dda. A mae'n dweud, profwch fod yr arglwydd yn dda. Ond mae Pedr yn dweud fan hyn, chi Gristnogion sydd wedi aileni, chi wedi profi fod yr arglwydd yn dda. Yn Saesneg, mae'n taste and see, yn dydi? Taste. Ond dyna ffordd ni'n dweud yng Nghymraeg. Right, so those of you who don't understand Welsh, we don't have a word for taste. We say profi, which is the same word for experience. Profwch a gwelwch mai da yw'r arglwydd. You experience him. Y synhwyrau, the senses, fan hyn, taste and see. Ni'n gallu profi Duw. Ni'n gallu profi ei ddeioni Byddwn ni'n canu ar y diwedd, mi brofais Duw yn dda, fy nhirion, raslon, dat. Y synhwyrau, y senses gyda ni. Beth yw y synhwyrau? Wel, rhan ohono ni yw synhwyrau sydd yn galluogi ni i ymgyffred beth sydd tu fas. Ni'n gallu gweld, ni'n gallu clywed. Mae'n cysylltu gyda pobl eraill, gyda'r byd o amgylch. Mae'n gwneud bywyd yn fwy real. Mae'n gwneud y byd yn fwy real yn synhwyrau ni. Mae'n gwneud bywyd yn fwynhad i ni. Mae'n rhoi blas i ni ar fywyd. Mwynhad a nôl ar llaeth. Dyma'r pwynt fi'n credu sydd gan Pedr fan hyn. Mae babi bach yn yfed llaeth. Dim achos mae babi bach yn deall fod angen iddo fe bwyta. Dyw babi bach ddim yn deall dim byd. Dyw babi bach ddim yn gallu esbonio am vitamins i chi. Dyw babi bach ddim yn gallu esbonio am pwysigrwydd braster i chi. Dyw babi bach ddim yn deall dim o hynny. Mae babi bach jyst yn mwynhau llaeth. The baby enjoys the milk. Experiences, tastes the milk. And he's contented. Dyna sy'n gan Pedr fan hyn o'n credu. Chi wedi profi Duw yn dda. Chi wedi, yndych chi? Os ych chi'n Gristion. Chi wedi profi yn dda. Mae synhwyrau, neu jyst rhywbeth intellectual yw hyn. Mae brofiad i chi. Mae'n rhywbeth braf. Chybod, os chi'n edrych ar babi bach, ni gyd wedi gweld babi bach yn ni pan mae'n eisiau bwyd a mae wedi cynhyrfu i gyd. A wedyn mae'n signo fyna'r fron y fam, a wedyn ar ôl mae'n cael llon bol, chi gweld y babi, a mae fyna yn edrych yn chubby, a mae'n edrych yn hapus. Ydy di? A mae gwen bach weithiau. Weithiau mae'n gwynt, ond weithiau chi'n meddwl, mae babi'n yn edrych wrth i fodd. Mae wedi cael llon bol o laeth. A dyma fe, chi wedi profi fod yr arglwydd yn dda. Wel, blysiwch! Cref for the milk then. Er mwyn profi mwy. Er mwyn profi mwy. Mae mwy gan yr arglwydd. There's more to taste. So keep on craving. To drink the milk of the word is to taste again and again what he is like. For in hearing the Lord's word, believers experience the joy of personal fellowship with the Lord himself. Yan ni wir amdano ni. What is the chief end of man? The chief end of man is to glorify God and to enjoy him. To enjoy him. Tasting and seeing and hearing and experiencing and feeling that the Lord is good. Gad i'n glywed sŵn dy eiriau, awdurdodol eiriau nef. Oedd i mewn yn creu hyfrydwch. Nad oes mwy gyffeddyf ef. Wel, cyn bod ni'n dod i ben, wy'n gwybod wedi mynd dros amser, ond 3 chymwysiad, yn frysiog iawn, very quickly, 3 applications to us before I close. The first is this, Cristion yma, sydd yn tyfu. Mae rhaid chi'n gryno yna, i chi'n Gristion, chi wedi eich aileni, a i chi'n tyfu. Wel, gai jyst annog chi, dal atwch i myfyrio yn ei airef. I chi fel, salm un eto, fel y dyn yna, sydd yn myfyrio yn ei airef ddydd a nos,
ac yr ydych chi fel pren, ac fydd y ffrwyth, bydd y pren yn rhydd i ffrwyth a'i ddalen i wywa. Daliwch ati, daliwch ati. Dim ond un ffordd, trwy'r gair. Dim ond trwy'r gair. Peidiwch mynd ar ôl pethau eraill. Ond ail gymhwysiad. Second application. Falle, sy'n ni ddim, wel efalle, y Cristion yma sydd yn gwrando arna ac i chi efalle wedi arafu yn ddiweddar yn eich tyfiant. Pam? Chi ddim wedi bod yn blysio am y gair fel o'ch chi arfer. Chi ddim wedi bod yn blysio fel plentyn bach. A beth sydd wedi digwydd? Wel, chi ddim wedi bod yn profi felly fod yr arglwydd yn dirion. Chi ddim wedi bod yn profi'r arglwydd gymaint. Chi'n gweld mae'n mynd gyda'i gilydd. Os chi ddim yn blysio am y gair, mae'r arglwydd yn mynd i fod yn bell oddi wrthych chi. Chi ddim yn mynd i fod yn teimlo fe. So os oes rhywun yn y sefyllfa yna yn gwrando arna y bore yma, wel cofiwch ffrindiau, nid ar far yn unig y bydd byw dyn, ond ar bob gair a ddaw o enau Duw. Blysiwch eto am y gair. Gweddiwch am yr ysbryd i ddod a helpu chi yn y gair. Gofynnwch amdano fe. A wedyn yn drydydd ac yn olaf, falle fod rhywun yn gwrando arna a dych chi ddim eto yn Gristion. Chi heb brofi o gwbl fod yr arglwydd yn dda. Chi'n profi wrth gwrs o ddeioni cyffredinol o ddydd i ddydd, ond chi ddim wedi profi'n bersonol. Chi ddim wedi profi'n eich calon i ddeioni a'i ras a'i gariad Beth sydd angen arna chi? Wel, beth sydd angen arna chi yw nôl y drwythos diwetha, i chi cael eich ail eni. Ond, i ni'n gallu dweud, ar ôl y bore yma, mae'r ysbryd glân yn bendithio y gair, yn dydy e? Ac felly, meddyliwch am y pethau hyn. Dalwch ati ystyried, dalwch ati i ddarllen, dalwch ati i wrando, a gweddiwch bydd yr ysbryd glân yn gwneud y pethau hyn yn fyw i chi. Oherwydd os ni'n dod ac yn ceisio fe fydd e'n gwneud i ni. Amen.